Sai katiki arat atum aphan ason ason kerap ahormu pajirponsi ingdeng 71 Prime Minister Narendra Modi mahang kethek arni Tumpreng BJP asai hem along Nijang Karbi Anglong BJP Kisan Morcha atum katalondun. West Karbi Anglong BJP maiphu Rodip Ronghang pen kacharipon bangso katalon amei along HAD Minister Jugen Mohan alohi sarpo aman pen chetongdun. Laso ahut manpeng pen MLA Rupsing Teron, BJP Assam Pradesh Kisan Morcha dun maiphu Bhaskar Jyoti Das pen danglok ajahak MAC atum chetongdun. Prime Minister Narendra Modi mahang kethek arni ning karong chipiponsi sai katiki arat atum aphan aman pipon pen labangso amei along kachetongdun constituency sirkep sai chotiki arat atum aphan sprayer machine keron padopon. Vishwakarma Puja katalon arni ahutsi ilitum kachinghon aman kethenei India Prime Minister Narendra Modi sitame amahang kethek arni lo. Lasi ilitum kopai ta keme arni asonsi manlo. Lasi ilitum Kisan Morcha pen kapadopon amei pen penang an sai kachotiki arat atum pusitame ali dopo. Lapen bidi sore sitame nanglongdunlo pusi mei along kachetongdun alohi atum ningje. Halapu pherangke athengno HAD Minister Jugen Mohan kaningje ateng ke, neli West Karbi Anglong jasemet kevang atheke mega COVID vaccination drive apharmansi kevanglo. Lapen neli along along se kelang ahem along setame humri damlo. Bonta neli kopai keme pini Kisan Morcha atum pen laso ajai me kapaman pon along nangchetongdun longsi bidi sore thantekang longlo. Halapu ahoi aphuthak karju ahut alangli kapachini ateng ke, adui ahoi aphuthak abangke Central Chari atum pen chingki chethan pon bomlo. Lapen adui ahoi along soluk sodak atomon kejap longledetji aphan anparta kethirthip ahoi angthek kapadoponji aphan nelitum kachingki chingvai padopon bomlo puta alangli pachini pon. Continue চলিব। আৰু মই তাতে আজি দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া আজি 71তম জন্ম দিৱস। ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি এই কাৰ্যালয়ত যিহেতু এখন কাৰ্যক্ৰম চলি আছে, ৰাষ্ট্ৰীয় সমিতিৰ নিৰ্দেশক্ৰমে জ্যেষ্ঠসকলক, কৃষকসকলক সন্মান জনাব লাগে। আমি এই প্ৰধানমন্ত্ৰীৰ জন্মদিনত আমি সেৱাৰ কাৰ্যক্ৰম কৰোঁ। বেলেগ দলবিলাকে ফূৰ্তি ফাৰ্তা কৰি বা বিভিন্ন ধৰণে মাছ মাংস খাই ফূৰ্তি কৰে, কিন্তু আমি ত্যাগ কৰোঁ, সমাজৰ কাম কৰোঁ। আজি জ্যেষ্ঠসকলক সন্মান কৰিছোঁ, শ্ৰদ্ধা কৰিছোঁ। আজি চাকি বন্তি জ্বলাম, ক'ৰবাত সেৱাৰ কাৰ্যক্ৰম, ধৰি লওক চাফ চিকুণ, স্বচ্ছ ভাৰত, এনেধৰণে গছ পুলি ৰোপণ, এনেকুৱা ধৰণৰ কৰিছে আমাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ জন্মদিনত। এইটো হ'ল অন্যান্য দিশ যে আমাৰ পাৰ্টি ডিফাৰেঞ্চ, ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি এটা বেলেগ দল। আমাৰ সংস্কৃতি আছে, আমাৰ আদৰ্শ আছে, আমাৰ নীতি আছে, আমাৰ ধাৰা আছে। এই কাৰ্যক্ৰমেৰে আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি সেৱাৰ কাৰ্যক্ৰমেৰে আমি আজি প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ আমি জন্মদিৱসটো উদযাপন কৰিছোঁ। মই ইয়াতে থাকি খুব ভাল পালোঁ। ইয়াতে নিজেই মই আহি ৰাইজক সম্বোধন কৰিছোঁ, জ্যেষ্ঠসকলক দেখিলোঁ, দলীয় কাৰ্যকৰ্তাসকলক লগ পাই খুব ভাল লাগিলে। মই আৰু এতিয়াও তিনি চাৰিটা ভেকচিনেশ্যন চেণ্টাৰত গৈ মই নিজে উপস্থিত হৈ অলপ তদাৰক কৰি আছোঁ, যাতে আৰু ইয়াতে চিকিৎসকসকলৰ লগতো মই কথা পাতিছোঁ, যাতে কি প্ৰকাৰে বাকী থকাসকল যিহেতু দূৰণিবটীয়াকৈ আহিবলৈ অসুবিধা বিভিন্ন ঠাইৰ পৰা, সেইসকলক আনি কেনেকৈ দিয়াব পাৰি, তাৰ মোবাইল টিম কৰি ঘৰে ঘৰে কিবা দিব পাৰি নেকি, এই কথাটো আমি চিন্তা কৰিছোঁ, যাতে মোবাইল টিম কৰি কোনোবা গাঁওবুঢ়াৰ ঘৰত, কোনোবা কমিছনাৰ ঘৰত, এনেকৈ জ্যেষ্ঠ ব্যক্তিৰ ঘৰত এনেধৰণে গোট খুৱাইও দিব পাৰি নেকি। মই Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.